Ассаламу алейкум, махкой. 28-гӀа декабрехь 2017-чу шарахь еш ю шуна хӀара запись. Вайна уже дӀасалелаш цхьа суртий, цхьа жима берийн йоӀе суртий, голосовой ю лелаш Баьччи-Юьртахь, 27 числа 5 даьллачу сарахь цхьа жима бер дайна бохуш, йоӀ яйна бохуш, иштта гӀо дахьара бохуш. Цара, видать, и йоӀ сразу боху ас, йоӀ карийна шуна, тӀаккха, видать, цара шайн цхьа бойсчаьрга, гергарчаьрга группи чу кхоьссинчух тера ду и яздинчо, цхьана зудчо. ТӀаккха группи чуьра цхьаммо выбросить дича, уже хӀара дуьне мел ду, нохчашка дӀасалелаш ю-кх и. ТӀаккха хӀинццехь, тахана 28 декабрь ду, 12 даьлла хан ю, хӀинца цига юьртден номер карийна, СаӀид бохуш юьртдега телефон тоьа вистхилча, цо селханехь карийна ю и, эцу пхи-ялх цӀено дехьа яьлла бераш царна ловзуш иштта цхьа лелаш хилла цара. В общем, шайн кхерабеллачехь сихбелла, оцу чу кхоьссина-кх цара и. Делан къинхетам боккха бу и йоӀ, шен цӀахь ю боху шуна, яйна а яц боху шуна. Просто люди немного запаниковали. Иштта хӀума ду, цундела шайга и сообщение кхачахь, шайга цхьамма яийтахь, и дӀаса ма кхехьийта алийша, йоӀ шен цӀахь ю шуна. Юьртда ас хӀинца тахана 28 декабря, 12 часов дня, хӀинца юьртда ас телефон тоьхча аьлла-кх соьга, йоӀ цӀахь ю, яйна а яц. Просто шен ловза яьллачеран жима дехьа яьлла хилла, карайна цӀа яьллина аьлла. Дала аьтту бойла, Дала гӀочу хӀуманах лардойла. Аш дуьйш, Баьччи-Юьртара ду шуна, ТӀунги-ГӀера кӀентан йоӀ ю яйна, 5 долуш яйна кара ца еш ю. 27 ду шуна тахана, кара ца еш арабевлла лоьхуш бара, шайн йиш йолчу группаш чу дӀаса а тосуш, гине хьовш хӀума дахьара.